nelitum nangkehumri, nelitum Angtong si Chokihola president pen lapu nelitum. Neli constituency a president an chetong pen nelitum pine lapu nang-ejui, dolong solong tovar koson ma, itum ma sorkar pen bonai, kosonsi kedam, aphrang kedam ma, koson ma pulo pini nelitum akeme chetheklong. Mane kepaphrang chetheklong. Laso angbong pini nanglitum aphan chetong lok, nelitum ining kereng me ta do, nanglitum aphan choro ta do. Lasi pini nelitum dak adolong non 50% an tanglo. Non nelitum aphan ketangji ke asavet ahomoi lo. Lasi nelitum inglong atok anu pen nelitum kedan kevang kesung along ta nelitum jokpo. Lasi non kedobom asorkar kechari atum aphan, MLA, MAC, CEM sir, alangtum aphan nelitum choro. Nelitum aphan Nilip ahomosti aphan nangkelang abang ke, alangtum kethe parpik ajoine si, pini nanglitum aphan nelitum choro, tamne media hoi pen along nelitum nangchorodunlo, nelitum president an, sitame nanglitum isi laso abirta abang nelitum aphan nangpale pithu, pi apotlo putangte nelitum alangtum aphan kechoro thepik. Choro thepik ajoine nelitum Nilip aphan ke nangkerap abang the-olo. Nelitum chethek amlo. Akesung nei adim si nelitum aphan nangpajoklo. Lahelo. Tangte kedamtang apor, inglong ahavar atum akeduk kesung aputhak, itum Nilip ahavar atum thekprong. Non labangso akesung along pen akejok kelong aputhak nangtum kopisi inglong kedo ahavar atum aphan nangtum akero kepi kangtung, labangso message kepale kangtung. Neli thek amlonglo. Inglong kedo kesung arat do-an aphan ta neli ta jongjong inglong ningkan hini kethom do-etlo. Hata halaso ahut neli sai le choklem dam tame neli chu tiki ahormu le chovan ta neli sungpik. Arnisi ahomoi ta nelitum nanglele. Ta pini arnisi ahomoi nangne nelitum. La-an ahomoi sa si non abang ke nangcheklang roro apot nelitum ke choro parpiklo. Nelitum halaso langroi vang nai. Joni nini andai. Nelitum pini nangnelo. Oh, nelitum pini arnisi kali. Adha ghonta, 1 ghonta nangleroklo. Lasi Karbi Anglong kechari atum aphan nelitum choro parpik. Pi apot ma pulo tangte, kedamtang BJP sorkar ave angko pen labangso atovar koson a-condition. Lalo pulo tangte kesodet aphan, phan pensi van nangji, lang pensi van nangji, lapen tovar henopik, nangcharchong nangji, lapen apor ateng hospital kelele pen apot tame kachevoi nang ta dopiklo. Lapen osomar school kepadun tame, ladak kedo adim kedamji aphan apor ateng pen dam un-e, lapen barekha langtheng langpleng ahut ladak keparji aphan sungpik, lasi lahei akesungpik angbong pen man kedo akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli kejapon Team Karbi Anglong labangso keklem kedam mesen pen apotsi Nilip along labangso Chokihola to Borpung Tarapung labangso atovar nangkepi pen apot pini ke nelitum aphan isi kejok van asonsi chetheklonglo, lapen labangso dilong kedonpet pen apotsi nelitum aning kangsam lapen aning karong kachoroji aphansi pini nelitum an president atum an vangsi ladak nangchingrum. Lasi kadokave nelitum a-president tame ning arongpik, lapen lason theklongle pinlang, nelitum ketheklong abang ke BJP sorkar aphan chorolo, lapen Himanta Biswa Sarma alangli leadership, lapen akehai Narendra Modi alanglitum labangso BJP along nelitum aphan lason avarsai nangkepi apot, lapen Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang, local MAC Pobitro Rongpi, lapen kedamtang MLA Doctor Numal Momin, lapen non kedo akehai Surjya Rongphar, alanglitum leadership pen apotsi pini lason nelitum akejok van nelitum theklonglo. Lasi pini kadokave langdam-et pen nelitum aning kangsam lapen kachoro pajirsi nelitum lamthe la-ansi ingtonkoklo. Kardom. অঞ্চলৰ কাম চলি আছে, এইটো আমি চাবলৈ আহিছোঁ। আজি অক্ষয়পোতা জম্ভা ইয়াতে ব্ৰিজ কনষ্ট্ৰাকশ্যন 70-80 পাৰ্চেণ্টটো আণ্ডাৰ প্ৰচেছতে হৈ আছে। গতিকে আমি পাৰ্টি হৈ পেলাই আমি তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰক আমি ধন্যবাদ দিয়া হৈছে। লগতে একটা অনুৰোধ আছে যে চিফ মিনিষ্টাৰ আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙে আমাৰ এচুৰেঞ্চ দিছে যে আণ্ডাৰ নিচিপ স্কিমত ফানচৰপ, কইলামাটি টু ফানচৰপ ৰাস্তা, ভায়া ফানচৰপ, আণ্ডাৰ নিচিপ স্কিমত ৰাস্তা কনষ্ট্ৰাকশ্যনটো, স্কিমটো উঠা হৈছে বুলি আমাক জনাইছে। গতিকে আমি আশা আছোঁ যে ৰাস্তা হ'ব। লগতে আমাৰ ৰাইচিং গাঁও, যোনটো আমাৰ ৰাইচিং গাঁও ব্ৰিজ, এইটোতো আমাৰ লাইফ লাইন আছে, বহুত গাঁও মানুহ এফালে আছে। গতিকে আমি আশা কৰোঁ যে under the leadership of আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং, লগতে আমাৰ নিলিপত MAC পবিত্ৰ ৰংপি আৰু আমাৰ মমেন ডাঙৰীয়া MLA আৰু এট প্ৰেজেণ্ট আমাৰ সূৰ্য ৰংফাৰ ডাঙৰীয়া MLA, তেখেত আমাৰ সহায় দিব বুলি আমি আশা ধৰিছোঁ বা আশা ৰাখিছোঁ। গতিকে আজি আমি